Simple sentences using may I in Italian. May I go to the school? Posso andare a scuola? May I go to the market? Posso andare al mercato? May I go to the church? Posso andare in chiesa? May I go to the bathroom? Posso andare in bagno? May I go to the party? Posso andare alla festa? May I go to Milan? Posso andare a Milano? May I go to the beach? Posso andare in spiaggia? May I go to the field trip? Posso andare alla gita scolastica? May I go to the mall? Posso andare al centro commerciale? May I go to the house of grandma? Posso andare a casa della nonna? Please like, follow, and share. Thank you.